Pablo and Reynalda Giao, Constantine and Bless Apimuar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Geroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Ernesto Bolos, Medina and Polintan family, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo David Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Bienvenido Sazon Jr., Bienvenido Sr. and Gloria Sazon, Ambrosio and Edna Maglalan, Emerito, Zenaida, Ken May, Erica Zamer David, Zane, Kevin, Marco, Zion Manabat, Gelson and Lisalyn Pasano, Elisa, Conrado and Eufresinia Mariano, Carmelita, Maria Carmela and Maria Manuela Cueva, Janice and Glenn Bermudo, Ria Palma, Sikat and Almario family, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marin, AC and Diona Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Nick David and family, Dennis Odete, Dennis and Gian Paute. Para king makapasubaling kayaduan nandi Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emmy Lou and Ethan Diacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Riz and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Tita Gozum, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chica Rayon, Mark Jenner and Jeremy Faharit, Sophia Adriel Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juvie Sazon, Uji and Marie Chris Sazon, Allen and Manek Manglalan, Kotek, Kenneth, Lane, Rosel, Matt, Sid, Freddy, Frances, Fritz, Tina, Ona, Migo, Mia, Feli, Froy, Jane, Zach, Yuan, Mary Claire Ocampo, Mercy Manyo, Mark John Pineda. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, John Edward Mariano, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tungol, Marites Sebastian, Ines Gozum, Norma Cuenco, Elizabeth and Ernie Enchanque, Ruming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Ley Gonzalez, Stephen Martin Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Josie Hinco, Doktora Aleni Araulo, Germain Victor Fancher, Ireneo Canlas, Lucia Flores, Marieta, Rogelio, Wela, Raquel, Rayel, Roman, Edna, Joel, Eric, Zyril, John John, Cecil Manlutak, Jerome McDonald, Tony Santos, Lorna. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Sr., Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Adres, Clara, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Wang, Arnel Kasupanan, Simon, Maria, Godofredo, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Maria, Jesus, Gloria, Valentino. Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Terence Davis, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Bernardo, Nicolas, Rafaela, Manlutak, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Julieta, Hope Carel, Joan Clenald, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tessita David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Mariano, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Irene, Pablo, Mirna, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben Sr., Elena, Reynaldo, Saturnino, Yolanda, Ramses, Caesar, Dionisia, Emilio, Cornelia, Wilmar, Bonifacia, Encarnacion, Genaro, Maximo, Eulalia, Irene, Cecilio, Diosdado, Ramon, Tikang, Luciano, Adriana, Benedicto, Arsenia Inco, Maria Arsenio, Veronica Inco, Virginia Felix Cueco, Aurora Nestor Ricardo, Eduardo Bernardo, Diosdado Roberto, Agustin Melanio, Elena Lucila Corazon, Ernesto David, Emerenciana Salvador, Reynaldo Torres, Luz Reino, Jose Flores, Ronnie Ray Corazon Lilia, Juanito Cortez Sr., Janet Rason, Bernardo Manlutak, Irene Kiambao, Clarita Manglikmot, Feliciana Bautista, Antonio Beatriz Bautista, Julian Pasencia Caranay, Marcial Felisa Simeon Dante David, Jose Apolonia Mariano Escolastica, Jesus Emerenciana Miguel Maria Juliana Among Damaso Inco, Claudia Corazon Lisel David, Jesus Soriano, Ariel Inco, Tito Gasa, Benvenido David Sr., Federico Zenaida Noel Rolando Dizon, Gina Samson, Aida Narciso, Joaquin Sr. and Jr., Juanita Wenceslao, Dominga Dolores Jesus, Isabelina Yutok, Julieta Madayag, Arelina Ramos, Abelina Ramos, Nenita Teodosio, Dolores Castro, Catalina Layug, Restituto, Persida, Arsenia Salalila, Jose Salalila Sr., Zenon David Sr., Eustaquio Mendoza, Welencio Paule, Rosario Amado Galguera, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. sablang mabie lelangan na, ban munye kapurian kaya. Purian kaya, ing Ginu, alang angga ing lugud na. Purian kaya, purian kaya, purian ya, aleluya. Purian ya, aleluya. Ing Israel maging bansang sari kaya, batas tipan na karela, tanda ning wagas lugud na. Purian kaya ing Ginu, alang angga ing lugud na. Purian kaya, purian kaya, purian ya, aleluya. Purian ya, aleluya. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing lugud at grasya ning Ginu tamung Jesucristo at ning Dios Ibpa, manatili sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman. Kumusta kayu pu? Mayap pu. Mayap pu. Kaniting ka-24 a Domingo ning karaniwan a panaun, damdaman taya ngeni ing Ginu tamung Jesucristo. Kukutnangan na la ring alagad at talatuki na nung ninu kanu ya agpang karing tau. At kaybat kukutnangan mu naman ning Ginu nung ninu ya para kareng alagad na. At kanita na mipasyag ing metung a katutuan na ya ing Mesias. At ing Mesias a dumalan kasakitan para king kaligtasan na ning tau. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, ganakan at sisian tala ring kekatamung kakulangan at kaynan, at pasibayuan yawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Itamu ngan, Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa, kukutang na kekami ngeni ning Anak mung i Jesus nung ninu ya at nung nanu ing kabaldugan na king bie mi. Saupan mu ke sanang makakilala keya kapamilatan na ning pamakirake mi king mismung bie nang mipnung lugud, angga king kapupusan at king alang kaimutan nang pamanyuyu, pati na king keyang krus. Kapamilatan na niti maging kakaluguran na ke sana ikeng tinakman keya anting bie na ning bie mi at kambe na, maging talasuyu kami king metung at metung at keka, O Dios ming mabie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Dininan na kung pamanalastas ning Ginu, at e ku linaban o ginulut keya. Inarap ke ing gulut ku karetang mamatbat kanaku. E ku la inambangan inyang inumis da ku, inyang sepulyut da ing balbas ku at pigluran ing lupa ku. Dapot ing insultu ra, e na ku ananu balang, uling ing Ginung Dios yang kaku babie kasaupan. Siniknangan ku ing lub ku ban apibata ku la. Balu ku king milako ing kakung dangalan, uling ing Dios malapit ya at patunayan na king ala kung pamikasala. Ating masikan a lub a bisang mandalum kanaku. Bustan yung munta kami king husgadu, pabustan yung karin misampang demanda. Ing Ginung Dios, ya ing mismung maglualu kanaku. Ninu ngeni ing makapatune king mikasala ku? Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku. Tutuki ta ngan pu. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku. Kaluguran ke ing Ginu, uling pakiramdaman na ku neng manalangin ku. Pakiramdaman na ku neng mamaus ku keya. Inya ya ing kanakung ausan, anggang atin kung pangisnawa. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku. Inyang miras ku king bingit ning kamatayan, at tatalnan na ning Sheol a karinan, mikatmun kung takut ampon kaligaligan. Kanita minaus ku king lagyu ning Ginu. Ngaku, O Ginu, pagparalumpu ku, Iligtas mu ku. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku. Mapaglunus ya ing Ginu at makatuliran. Ing kekatamung Dios, Dios yang malunusan. Ingatan no ning Ginu retang alang akarapat. Inyang atyu ku king panganib, ya ing kanaku sinagip. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku. Linigtas na ku king kamatayan, ing lua kung mamagus, pinulis na ngan. At e na ku pepaburen meraig king kabiguan. King arap ning Ginu, karin ku mabiebie. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku. Maglakad ku arap na ning Ginu, king labuad ding mabie, maglakad ku. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, nanung kwenta na nung sabian na ning metung a tau, atin kung kasalpantayanan, dapot ing dapat na, e na naman patutuanan iti? Akabus ne kaya ning anti kaniting kasalpantayanan? Alimbawa, ating kapatad a mengailangan imalan at alang apangan. Nanung kwenta na ning sabian mu keya, saupan na ka sana ning Dios, e ka pa'y dimla at mangan ka sanang masalese. Nung e mu ne man dirinan imalan a isulud na at kanan a apanulu nang danup. Makanyan ya naman ing kasalpantayanan. Nung bukud ya mung pamaniwala, dapot ala ne mang dapat a mayayakit kambe na, kasalpantayanan yang mete. Dapot atin namang sasabing, ika atin kang kasalpantayanan, aku naman atin kung dapat. Ing ipakibat ku naman keya anti kaniti. Ipakit mu kanaku ing kasalpantayanan mung ala nanumang dapat, at ipakit ku naman keka king kapamilatan da ring dapat ing kanakung kasalpantayanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Para kanaku, ing bukud mung apagmaragul ku, ya pin ing krus ning Ginu tamung Jesucristo. Uling king kapamilatan ning krus na, ing yatu mete ne para kanaku, at aku mete na ku king yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Linakad ya i Jesus kambe da ring alagad na papunta king balen na ning Cesarea de Filipi. Kabang lalakad la king dalan, nganang kinutang karing alagad na, "King palage da ring tau, ninu kanu aku?" Ngarang mekibat, "Sasabian da ring aliwa king ika i Juan a Maminyag. Sasabian da naman ding aliwa king ika i Elias. At sasabian da naman ding aliwa pa king metung ka kanu karing propeta. Dapot ikayu naman, king palage yu, ninu aku?" Nganang kinutang karela. "Ika ing Kristo," nganang Pedro. Kaybat na nita, penabilin na karela king e re panyabyan iti kaninuman. Pigmulan na lang tirung Jesus ding keyang alagad, ngana, "Sukat yang dumalan dakal a kasakitan ing Anak na ning Tau. Isakwil de ring makatwa na ning balen, ding pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba. Papate re dapot king katlung aldo subli yang mie." Malino nang sinabi karela iti. Kanita, kewani neng Pedro i Jesus karing alagad at tinutul ya king sinabi na. Dapot inarapan na lang Jesus ding alagad na at sebianan ne i Pedro, ngana, "Dumayu ka kanaku, Satanas! Ing isipan mu e king Dios, nune king tau." Pelapitan na lang Jesus keya ring dakal a tau ampon ding alagad na. "Nung bisa yang tuki kanaku ing ninuman," ngana karela, "payalyan na ing keyang sarili, pusanan ne ing keyang krus, at tuki ya kanaku. Uling ing ninumang magnasang sagip king bie na, abating ne iti. At ing ninumang kabatingan king bie na king uli ku, at king uli na ning Mayap a Balita, akit ne iti." Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Malisangan a gatpanapun pu kekayu ngan. Matudtud na ko pu ata. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. O ita, miyangina nong bagya. Atin ko pung kakilalang kontrabida. Kontrabida. Atin ko pung balu? Dakal la pu? O kaya denasan yu na pu itang halimbawa, atin kang buring gawan. Kaybat anyang sabian me, tambing da kang kinontran. Mesira ka lub. Atin kang planu. Kaybat pebalu me king pamilya mu. E da ka pa man inintindi, o e da pa man kitang nung nanu ing sangkan, tambing na lang kontrapelu. Alimbawa, bisa kang mag-business. Oneng anyang sabian mu king asawa mu, ngana, "Ay, ali na ka. Sayang mu ing perang pipagalan mu, malugi ka mu." E mu pa man sibukan, mesira na ka lub king buri mung gawan. Bisa kang mag-abroad. Sabian mu king abe mung bale, karing pengari mu, Ma, buri ku mitas tamu kabilyan, makipagsapalaran ku king aliwang bansa. Kaybat sabian da, "Ay, ngana ku, e mu na susundu ing isipan mu. Agyu ta naman kumabye, mamangan ta naman atlung beses matingapun. Ngana ku, e mu wari daramdaman ding ababalitan tamu king TV, pamaten da la, dapuk dong drum, potang kayi pamugbugan da la. Ali na ka, keni na ka mu, misadsad ta naman, agyang makananu mu." Bisa kang mag-explore. Sabian mu king pengari mu, "Ma, buri keng i-enjoy pa mu ing bie ku, kakayari na pa ning final exam ku. Deserve ku ini, menga-stress ku king eskwela, menipun na ku man, magborakay ku pa mu ne." Ngana ku, balu mung dakal tamu gastus. E ka pa magtipid, kamaling matrikula mu, nanu-nanu ka ngan pupuntalan. O te mu lele ring bakal mu. Bang kanita potang kagipitan, atin kang bagutan, atin kang kuanan, atin kang planu, pero potang papasyag mu, neng kayi atin kontrapelu. Atin kontra. At ing kontra, neng kayi, sisira na ka disposisyun, sisira na ka lub, bang kanita, e mu na sulungan ing buri mung gawan. Pwede yu pung pakilawe ring kasiping yu? Kontra la po o bida la? Kontra no ning bie yu o ila ing bidang susuyuan yu? Kontra, bida. O yan pu ing malilyari king ebanghelyo. Nung pakalawen ye king libutad nang parti, ing Ginu, kukutnan na la, agpang kanu karing tau ninu aku? Ating sasabing ya i Elias, ya i Juan a Mamilyag, metung ya kanu karing propeta. E naman kaduda-duda, uling ing gagawan at pepakit na ning Ginu karela, ila mu naman ding gewa ampong pepakit da reting minunang tau. Pepakayap masakit, ginawang makapagmulalang bage, pepakanan ding dakal a tau, at kaybat panaral ing mayap a balita na ning Ginu, king ing pamagari na ning Dios malapit ne. Pero ating metung a mayap a alagad, ing atumbok ne ing buri nang damdaman ning Ginu. Nganang Pedro, "Ginu, ika ing Kristo, ing Mesias." Aba, palakpakan. Anyang mipasyag ya king ya kanu ing Mesias, tutu, ya ing Mesias. At kanita siglung na ning Ginu, "Nung lalawen yu ku anting Mesias, yaku ngeni marap ku king kanakung kasakitan. Ing Anak na ning Tau miras ya king gamat da ring matas a saserdote, ding makatua ning balen, at king gamat da karin king Jerusalem, paten de, pasakitan de, ipaku de king krus." O yan ing dalanan na ning Mesias. Kabang asne king kabibo ampong kasigasig manaral ing Ginu king arapan da ring alagad da, inabit neng Pedro. Balamu mo wari ngeni magomilya ku, kaybat ating metung kekayu, abitan na ku. Among, nang panyabian mu? Sabian nang Pedro, "Ginu, e mu sasabian yan. E ka dumalan kasakitan, e ka dumalan, e ka mate, e ka munta Jerusalem. Keni tana mu." Nanung sabi na ning Ginu? "Dumayu ka kanaku, Satanas. Ika ing kontra, kontrabida ka king planu ku. Kontrabida ka king misyun a gawan ku." Balu yu pu, ing Ginu, anting pamipasyag na anting metung a Mesias, ing Ginu ngeni munta ya Jerusalem. And Jerusalem, it is a place of struggle. It is a place of danger. It is a place of power, a place of difficulties, a place of authority. It is a place of clashing. Magulu, miserable. Uling dakal tau mipapate king upaya, dakal tau mipapate king politika, mipapate king templo, pipapaten da ring pibandian, at pipapaten de ing mismung pamibie-bie da. That is why Jerusalem, it is a place of danger and struggle, difficulty and clashing. At ing Ginu king Jerusalem karin ya mate, Karin de paten, at karin ya dumalan mag-umpisa ing misyun at ing wana na king Ibpa. At ing Galilea, metung yang lugal na ning kapayapan. Galilee is a place of peace. It is a place of flourishment, a revelation, a new discoveries. Nung kaya pin king Galilea, karin ya meg-umpisang menaral ing Ginu. Karin ya meg-umpisang ginawang dakal a mialiwang mala. Karin na pinasyag nung ninu ya. At ngeni, deting alagad na, lalu na i Pedro, e na ne buring mako karin. Keni ta na mu, Ginu, safe ka keni, tatangalan da ka ngan keni. Pero munta ka Jerusalem, siguradu kang mate. Balu yu pu, king Ebanghelyo nang San Marcos, atin lang ausan messianic secret. Nanu ya ing messianic secret a ita? Yapin ya ing metung karing identity na ning Ebanghelyo nang Marcos. Nanu ita? Itang sabian dang, "E mu papanyabian, ne? E mu panyabian ing gewa mu ampong ikit mu karing tau." That is the messianic secret. Uling i San Marcos, pipresinta ne ing Ginu kekatamu anting metung a suffering Messiah. Na e ne antindian nanu ing buri nang sabian at kabaldugan na ning Ebanghelyo nang San Marcos, unless you understand that at the end of the gospel, Jesus Christ, the bida, will die. Mate ya. Anya pin, potang babasa ye ing Ebanghelyo nang San Marcos, dapat akakit me, atyu ya ing shadow na ning krus king arapan mu. That time will come, the absolute revelation of the Son of Man. Yapin ya potang mete ne, potang makapaku ya king krus, potang dinawu na na ing mismung bie na. Kanita ta pa mu antindian na ya pala ing talagang Mesias. E wari king crucifixion scene, ating metung a sundalu anyang magabak ya ing kortina na ning templo, nanung sinabi na? "Tune pin ya ing Anak na ning Dios." Only then that they will understand that the suffering Messiah is the Son of Man. Uling nung agad nang sinabi na ikit mi ya ing Ginu at tambing dang penyabi ring alagad, e de panwalan, pikatulan de. Gawan deng pituya-tuya re, gawan deng makatula ing Ginu. Nung kaya pin pane nang panabilin king Ebanghelyo nang San Marcos, e mu pa mu panyabian. At anyang ipasyag na iti ning Ginu, nanung gewa nang Pedro? Tinutul ya, ngana, tinutul ya. Sisira ne lub ing Ginu king mayap a tagimpan na, king misyun a gawa na, king pangarap a ume nang arapan karin king Jerusalem. E wari king bie, makanyan tamu, potang atin tamung buring gawan, neng kai dakal tau ing sisira king lub tamu. Potang atin kang buring gawan king bie mu, ipasyag mu karing kayabe mu, tambing da kang kontran king buri mu. E mu pa man ikit, e da pa man sibukan, e da pa man antindian nung nanu ing kekang sangkan, tambing da kang pipigilan. At oyni siguru ing mayap a balita ngeni kekatamu. Huwag sana tayong maging balakid at hadlang sa mga plano at pangarap ng iba, kung ito naman ay maganda at kaaya-aya. Huwag sana tayong maging hadlang at balakid sa mga plano at pangarap ng iba, kung ito naman ay maganda at kaaya-aya. And let this be our mantra for today. Huwag ka munang kokontra. Pwede niyo pong pakisabi sa mga katabi ninyo, "Huwag ka munang kokontra." Sige po. Huwag ka munang kontrabida. Yan. Huwag ka munang kontrabida. Nung mayap ne man ing parasan, nung mayap ne man ing buring gawan, nung makasaup ne man ing panagimpan, e ta na la sana kokontran, nune ume ta lang suportan. Nung makasanting at makakayap king kayang pangatau at pamilya, nung makatas king kayang dignidad ampong kumpiyansa, e ta no sana kokontran, nune ume ta lang suportan. Let this be our mantra. Walang kontrabida. Huwag na tayong maging hadlang at balakid sa mga plano at pangarap ng iba kung ito naman ay maganda at kaaya-aya. Amen. Talakad tamu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu king Ginu ing ipaglualu na katamu at saupan ding sablang mangailangan keya. Nga tamung manalangin, ume ka Ginu, at iligtas mu kami. Ume ka Ginu, at iligtas mu kami. Ginung Jesus, ume ka at saupan mo ring e makakakilala king karelang Talapagligtas. At ngaming manalangin. Ume ka Ginu, at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mo ring kulang at tetagan mibie-bie, agpang king karelang kasalpantayanan. At ngaming manalangin. Ume ka Ginu, at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mo ring alang sapat a imalan a asulud, at kulang a pamangan, ban apawi ing karelang danup aldo-aldo. At ngaming manalangin. Ume ka Ginu, at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mo ring manatiling alang pansin king kasakitan a makapadurut karela. At ngaming manalangin. Ume ka Ginu, at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mo ring mamusan karing karelang krus, a e man makibalu king ika ing tutukyan da. At ngaming manalangin. Ume ka Ginu, at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mo ring mibibili king panganib karing bie ra, alang-alang keka at king ebanghelyu. At ngaming manalangin. Ume ka Ginu, at iligtas mu kami. Ginung Jesus, pakiramdaman mo ring panalangin mi, uling maniwala kami keka. Apatutuanan mi sana ing kekeng kasalpantayanan, kapamilatan na ning pamibie-bie mi, agpang king bie mu, ngeni't kapilan pa man. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun at gamat mu, king kapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatay kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan at tanggapan mu ring kekaming ain. Mananu na sanang ing pamanyamba ning balang metung ngeni keti, magdalang kaligtasan karing sabla. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan na ning keyang pangabait, mibait keng pasibayu. King keyang pamailasa, mikabus ke king pamikasala. Kapamilatan na ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami naman sana king kekang kayarian banua. Uli nita, makiagum kami karing anghel at banal, kabang daralit da ing alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngamingan ngening masayang kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas. Tune ka ping banal, O Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa't kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat ya keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubuu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matang pangtalakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting pamilyang tinipun mu ban kanita makisanmetung kaniting Eukaristia. Ganakan mu la mu naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Virgen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang mal a esposo, kayabe ding apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun, pupurian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan ya ing babie ku kekayu." E mu sana kakalingwan babalikdan ding kekaming kasalanan at kaynan, nune lawen mu ing kabanalan, ing kayapan ning kekang banal a kapulungan. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus makisanmetung king kayang banal a dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan sana, angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting Eukaristiyang pigkalub mu kekami, a impluensya no ring dapat mi at pamiisip. Antabayanan na ke sana at tairan tuntun king dalan king kekang Espiritu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saglit para karing mapilan a kapabaluan. Mumuna, mika-second collection tamu pu para ngening katlung Domingo na ning bulan. Deti pung kolektang alikum tamu, ila pin deng ibie tamu karin king CBCP because this collection is intended for the indigenous people. Deni pu reng pondung magagamit panyaup karing katutubu tamung kapatad ding Aita at ding aliwa pang katutubung kapatad tamu karing mialiwang lugal. Anya pin pu reting milikum a pondo, miparala la king Arsobispado, kaybat idala da la pu king CBCP. Dakal a salamat pu karing kekayung saup. Kadwa, buri ke mu pung ipabalu kekayu ing summary na ning kekatamung financial report for the month of August 16 hanggang August 31. So, manibat anyang August 16 hanggang August 31, atin tamu pung general funds, 220,295 pesos. And from that general funds, mika-expenses tamu pung 188,439 pesos and 51 centavos. At remaining balance, 31,855 pesos point 49 centavos as of August 16 to August 31. Kaybat atin tamu pung funds held in trust. Nanu la pu rening pondung areni? Ila pin ding pondung gagamitan tamu para karing scholarship programs, karing construction ampong projects na ning kekatamung parokya, itang ausan tamung plaka, retang mialiwang donasyun, ila pin dening funds held in trust. Atin tamu pung 718,016 pesos and 50 centavos. At manibatan king funds held in trust, mika-expenses tamu pung 126,505 pesos. At ing total general funds na ning kekatamung parokya as of August 31 is 3,413,693.55 centavos. Dakal a dakal a salamat pu karing egana-ganang sasaup at susuporta karing mialiwang programa ning kekatamung parokya. Nung bisa kayu pung manakit detalyadu ampo pang atin kong buring linawan karing kekatamung financial report ampong financial statement, pwede kayu pung lumapit king kekatamung kura paroko o kaya king kekatamung opisina, ban kanita manyawad at linawan la ring mialiwa tamung buring bage, buring linawan, makaparikil karing kekatamung pera keni king pisamban. Dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Katlu, atin la pung pangumbira kekayu ring kekatamung mangagaling, mangasanting a boses, mangalagu ampong mangasanting a choir ngeni. Sir? Malagung bengi pu kekayu ngan. King daratang a ka-21 ning Setyembre, damdaman tamu ing mialiwang timbre da ding manigtigan, violin, viola, bass, ampong cello, iyabe mo pa ding mangalagung boses da ring koro at magsolo. Matua, anak at kayanakan, abe-abe tamung pagsayan kaniting konsyerto ing classical ampon pop music a kekatamung damdaman at pilasan. Agkatan da kayu ngan pung saling tiket at manalbe king tema a mayaus Classical Jam a sidya da ring Mirabilia Dei. Kareta pung anggang bisang saling tiket, atsu la pu kening lalam canopy deng magtindang tickets. Sana pu suportan tala deting koro at ing karelang konsyerto. Pasibayu pu, king ka-21 ning Setyembre, Sabado, ganap a alas 6 ning bengi, mikit-ikit tamu pu. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu. Let this be our mantra for today. Huwag sana tayong kontrabida sa mga plano at pangarap ng iba, kung ito naman ay maganda at kaaya-aya. Pwede yu pung pakisabi pasibayu karing kasiping yu, e ka kontrabida. Sige pu. Kekayu ngan pung sablang tinagun, mekisan metung, at mikiabe king kekatamung kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti. Bendisyunan na ko sana at ingatan, antabayanan at pakamalan ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.